Khuazakip ah ummi u le nau, fa le nau hna, nan sinah Pathian bia tawite chimnak caan ka neih caah tampi ka lawm. Ngaitu vialte Pathian nih in thluachuah hna seh. Atu caan i ka chim duhmi cu Bible nawlngeihnak ti si lai. Mirang holh in cun the authority of scriptures or the authority of the Bible. Bible hi nawl a ngei tiah Khrihfami nih kan pom theo. Zeitindah nawl a ngeih kan tinak hi si? A sullam chim kaa tim. Pakhatnak ah kan ruah awk a ṭha kan ti ka duhmi cu Bible ca hi Pathian thawchuah hnawhmi a si tiah kan ti ṭheo. Pathian nih a thaw a chuah hnawhmi kha minung maw a chuah hnawh, a cafang kha dah a chuah hnawh ti ruah hau. Le atu tiang i Khrihfami nih kan zumhnak ah hin a ṭialtu kha Pathian thlarau nih a umpi hna i Pathian nih a fial hna kan ti ahcun hmaan ko lai dah ka ti. Thlarau fialnak in an ṭialmi a si. Cucaah cun a thaw chuah hnawhmi hna hi a ṭialtu minung kha an si tiah kan ruah. Cun a pahnihnak ah cun a ṭialtu hi hodah an si ti tikah Bible cahlun a si ahcun a ṭialtu prophet an si bik. Prophet cu hodah an si? Pathian kawhmi. Pathian nih Pathian aw, Pathian bia an sinah a phanh tikah caṭialtu an cang. Bianabia Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, a dang prophet, minor prophet tampi Amos, Hosea, Obadiah, Jonah, Micah, Haggai, Zephaniah an dihlak tein Pathian bia prophet in an ṭial dih. Mah kha prophet chungah khan Pathian bia a phanh caah an ṭial. Bible cathar tha ṭialtu hodah an si? Bawi Jesuh Khrih nih a thimmi hna apostles lamkaltu an si. Bawi Jesuh Khrih nih minung 12 a thim hna. Amah zultu ah apostle si dingah lamkaltu si dingah rian a fial hna. A auh hna, a cawnpiak hna, a fial hna. Mah kha hna nih khan Bible cathar an ṭial. Nan han ti laimi cu mah te khi Bible cathar ṭialtu khi Bawi Jesuh Khrih zultu si maw, lamkaltu si maw? A si. Marka tah lamkaltu si lo. Sihmanhsehlaw Peter lamkaltu a simi a phungchimmi kha a ṭialtu bik cu amah a si. Luka tah lamkaltu 12 lak aa tel maw? Aa tel lo. Sihmanhsehlaw Paul lamkaltu a chimmi le a cawnpiakmi vialte a chimtu a reltu bik cu Luka a si. Johan tah lamkaltu a si. James tah lamkaltu a si. Hebrew cakuat ṭialtu tah lamkaltu a si. Judas tah lamkaltu a si. Kha bantuk kha Pathian Jesuh nih a auhmi, a sawmmi, a fialmi, a cawnpiakmi hna nih an ṭial. Le cucaah cun prophet zong siseh, lamkaltu zong siseh, Pathian minung mi nih an ṭialmi si ti ka fiang. Le cucaah cun nawl a ngeihnak hi Pathian sin in rami si. Bible ca kan timi. Mirang holh cun the authority of the Bible resides because it is true. Mah kha Mirang holh tawinak kan phun dang kan chim cun the authority of the Bible resides in its truthfulness. Biatak a sinak ah khan a nawl ngeihnak cu um. Bible ca kha biatak a si. Mah kha biatak ah khan nawl ngeihnak um. Biatak lo ah nawl ngeihnak um lo. Biatak ah nawl ngeihnak um. Bia kha biatak an ti. Pathian bia, bia prophet sinah Pathian bia ra ti ra peng. Mah kha bia kha Johan an rel si ahcun Rom Rohan pakhat a ngan pakhat ah a hme pakhat ah a hramthawk a bia a um. Mah cu bia cu Pathian he an um. Mah cu bia cu Pathian a si. Mah cu bia cu minung ah a cang. Jesuh Khrih si kan lak a um ti si kha. Le cucaah cun a hlan i Pathian bia kan timi prophet sin a ra tawnmi kha minung ah Jesuh Khrih ah a cang. Le a thi a thawh ṭhan hnuah thlarau a pek i Bawi Jesuh Khrih kong a chimtu cu thlarau a si hoi. Lamkaltu vialte kha catial fial dingah rianṭuantu bik cu Jesuh Khrih thlarau a si hoi. Mah kha thlarau nih khan biatak lawng te chim. Le cucaah cun biatak lo ah khin nawlngeihnak um lo. Biatak ah khin nawlngeihnak a um. Zei bantuk biatak dah ti ahcun bia David siangpahrang cu mi nupi a fir. Uriah nupi a chuh. Uriah kha thi ding in a tawlrel a thi a va cu. Mah kha ti thil a tuah caah a hmaan lo caah Prophet Nathan a sin a va kal. Prophet Nathan nih tuanbia a chimh. Mirum pa pakhat um tuu tampi a ngei. Sihmanhsehlaw mikhual a ra i a caah tuu thah a duh tikah amah tuu chung in that loin misifak pa tuu pakhat te lawng a ngeihmi tuu kha a lak riangmang a thah tiah prophet Nathan nih a chimh. Siangpahrang David cu thinhung cu bantuk minung cu nun tlak si lo a ti. Le Nathan nih zei ti mah cu pa cu nangmah pei na si cu. Uriah nupi pakhat a ngeihmi te na thah. Nang cu nupi tampi na ngeih. Na nupi tampi a za na ti lo i Uriah nupi pakhat ngeihmi te na chuh. A sualmi cu nangmah na si a ti. Mah ka ti ti kha biatak cu si. David nih el kho lo, ahohmanh an el kho lo. A biatak sinak kha bantuk kha Bible ca chungah tampi um. Bianabia Bawi Jesuh Khrih nih Farasi le Sadusi hna cu nannih Farasi le Sadusi mi hna sirang thuhmi thlan nan lo a ti hna. Fak ngai sihmanhsehlaw Sadusi le Farasi mi hna nih an el kho lo mak kha. Thlan rang sin sirang thuhmi thlan nan si ti tikah cun el awk ṭha lo. Hebrew cakuat nih zei ti Hebrew ngan pali hme 12 ah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. A nun i a ṭhawnnak cu khuazei khan dah um ti ahcun biatak a sinak khan a um. Biatak a si caah a nung. Mi thinlung a khoih. Mi thinlung a suk. Mah kha biatak a sinak a thinlung suknak le thinlung khoihnak ah khan a ṭhawnnak cu um. A nawl ngeihnak cu el awk a ṭha lo. Mah kha ti a sinak kha dah kaw Bible nawl ngeihnak kan timi cu si cu. Cun Bawi Jesuh Khrih nih zei a ti? Kei cu biatak le lam le nunnak ka si a ti. Biatak kan timi truth kha Bible cahlun in Bible cahlun muru cu a luang peng bantukin a um. Jesuh Khrih a minung a cang i van a kai hnu ah thlarau a kan pek i Jesuh Khrih thlarau nih a kan umpi. Cumah khakha biatak a chim pengmi a si. Bible ca chungah mah cu biatak cu a nung peng. Cucaah Bible ca i a chung muru cu Jesuh Khrih a si. Biatak a sinak kha nung peng. Mah kha biatak a sinak a elmi kha anmah lehlam an rawk. Martian a rawk, Diocletian a rawk, Voltaire a rawk. Bible ca a duh lomi pawl kha anmah lehlam an rawk. Zecaah hlan lio pin van le vawlei ser hlan i a rak um cangmi bia kha a nung peng. Bawi Jesuh Khrih bia kha Johan a ngan panga panga he pakua sarawk ka ti a timi kha zei ti? Ka pa na bia cu biatak a si. Your word is truth a ti kha. Pathian bia cu biatak a si tiah Bawi Jesuh Khrih nih a ti. Cun van ngai rih law. Luka ngan 24 hme 27 zei ti? A thih ṭhan a thawh ṭhan hnuah zei ti? A zultu vialte kha Bible ca nih Moses ca thawk in profet vialte an ṭialmi chungah khan amah Bawi Jesuh Khrih kong aa ṭialmi paoh vialte kha a fianter hna. Bawi Jesuh Khrih nih a thawh ṭhan hnuah lamkaltu hna sinah Moses ca thawk in profet ṭial ṭialmi chung vialte Bawi Jesuh Khrih kong an ṭialnak kha a fianter dih Bawi Jesuh Khrih nih. Cucaah Bawi Jesuh Khrih hi Nazareth Bethlehem chuak me len aa thawk si lo hlan pin a rak um cangmi Pathian bia kha minung a rong cang i thlarau in kan sinah a um i vawlei dih hlan lo a um laimi nan sinah zungzal in ka um lai a kan timi cu mah dak a si cu. Le cucaah cun Mah kha Pathian bia biahmaan biadik truth timi kha nawl a ngeihmi cu si. El awk ṭha lo. Le cucaah nifatin te Bible ca nan rel tikah Bible ca a sual hawl duh hlah u. Bible ca a tlin lonak hawl duh hlah u. Bible ca hi fimnak ah ka cawng ka cawng lai ka hngalh lai tinak men ah rel hlah u. Don't read scripture for the intelligence information. Na fim cawnnak ah rel awk si lo. Na rel awk dingmi zei si ah cun mah hihi Pathian bia minung holh in ṭialmi si caah upatnak te ka rel hau na ti ahcun mah kha biatak nih khan na sinah bia chim lai. A chim zungzal lo hmanh ah na rel peng ahcun khuazei caan lam a chim te ko lai. Mah cu nih cun rak mi thlen cu si cu. Nawl ngeihnak cu ma cu si. Cucaah the authority of the scripture resides in its truth. Bible ca a nawl ngeihnak cu biatak a sinak khin aa ṭhum. Mah khakha nan Bible relnak ah tong cio ding tiah thla kan campiak hna. Ka lawm. Pathian in thluachuah hna seh.